guys, welcome back to my YouTube channel. Silo Bidya Pegu YouTube channel sopé ako anu video sopé kumpasudung silo, ngo gídung idé Tamuli araso, Sonitpur Modum Kebalok silo, TMMK lo অষ্টম ত্ৰিবাৰ্ষিক অধিৱেশন আৰু কি কয়, Mising bané kébang, Mising agom kébang আৰু Mising dírbí kebalok প্ৰথম ত্ৰিবাৰ্ষিক অধিৱেশনém, yampo 9 tarik, 10 tarik, 11 tarik so ido Sonitpur Tamuli araso iyé, édémpila silo oko oko prostuti mirun silo nolum ngo lengkanyé, prothom pé su ngolu ido gípíla dung. Sé gate sém modubong bulu, télé gate dém kapégé dupé no ngolu. Tolo gate dém modung, su gate monam dokké dori bolopé. Ulupé kamílo, élé pandal ém modung, pandal ém bottarupé modung, odokké sé Brahmaputra rui so, naréngé kangkanpé, ésaropé so meeting dém moyé, Mising agom kébang, Mising dírbí kébang, আৰু Mising bané kebalok প্ৰথম ত্ৰিবাৰ্ষিক অধিৱেশন, odokké TMMK lok Mising, Takam Mising Mimé Kebalok অষ্টম ত্ৰিবাৰ্ষিক অধিৱেশন dém iso patiyéku, odokké sé gate sém modung, gate sém kap modung kapolai. Sé bulu odokké gate sém modung, sé, télé Mazadar kéré TMMK émna alla métung, odokké kempi ké sé MDK émna alla métung, odokké télé girang kété, Mising agom kébang émna alla métung. Odokké bulu gate dé Mising régam roi Sonitpur Modum TMMK lok pini tagumné Modum no bolopé attung odokké sé iyong kokki motung. Ngoluk aké alak kokki mosutung. Sé iyong kokki ragla méta idé. Iyong pota odokké idém modung. Odokké talé topa, talé to kokki kri repa. Iyong abo tolopé kato. Télé akorém kangkana bala médung odokké yampo ro odokké appíng gítok odokké supak ngolu arang olop lengkanpé moyé. Ro, roké ne, 9, 10, 11 January ro. Sé Bortamuli arasopé gítok. Ura pongkírpé appíngé aké dírbí sém yongmo mapé, aké agom sém yongmo mapé émna. So appíng luposunam tarungko ruyéku, botta bottan so taniyépé gíyé, odokké last do sage, koba oro bua gíyépé. Sé odokké ngolu édílo gídung, Doneswar Kaman. Ké airupé modung baru, ané ruyé, place sé mosti rak kintu. Idopé bulupé, bolop don kani ra pila, airupé kabeng ma pidung. Odokké mul gokké sém kapolai ké. প্ৰায় বিশ্ৰাম! প্ৰায় সাৱধান! পিছে বাজু লওক! ডাউন। প্ৰায় 3, 3 মে, আগামীকা, পিছে মাৰ। প্ৰায় সাৱধান। প্ৰায় বিশ্ৰাম। প্ৰায় সাৱধান। And slow. Down. পিছে বাজু লওক। Bulu volunteer team bulu ikisil dung. Odokké so flag hoisting iyé, flag hoisting ké sémpé kangkanopé kangkito ngolu bare ong kokki, ong kokki motung. Sé ngolu sarikhon flag, Mising TMMK, Mising agom kébang, Mising dírbí kébang, odokké Mising bané kébang lo flag hoisting né ido, odokké so yampo flag hoisting yep sage, yampo manggom ro, odokké karjosuchi dém sé screen so dekhaila bitung, édé screen dém poritok, odokké kangkin maribo pare, apin screenshot marigela, odok karjosuchi dém katok, odokké okko okko dun, no lupak gom payepé, karjosuchi dém lubin matak. Odokké émsé kekon élé pé, élé mépak kumtom iyepé. Mépak kumtom ipé kérampé nolum léngkanya. Oke. Kami iyepé ido, mépak kumtom iko ido. Sé ngoluk Mising légapé sigel gíné kídídok mépak kumtom ém so iye. Mépak kangkanopé mol letung. Odokké édé boundary ém kangkanopé gurramna letung. Sé, élo ané ruye dung, Brahmaputra ané, jauye dung, asar ye, mépo ménganné, appíng gílang, appíng ríksulapé so, 9, 10, 11 January so, Sonitpur arasok Bortamoli lotta so, appíng ríksulapé, appíng yampo gítok, appíng gítok, appíng írpong kírapé. Írpong kírpé ríksulapé. Kai odokké no sogíngké? Sogíngké. Oke, so prostuti kapé? Poristiti aidung baru dei. Édé mane painga pinang baru. Kapila aima na ke Mising nok. Mising dírbí kébang so moye. Mising dírbí dírlabém gelot bomlot agom lulot. Appíngém so lupo sukapé gíye, appíng tatkap gítok, botta bottan tani gíyepé. Botta bottan agom aipangna agom lubiyepé. Appíng gítok. Odokké élé kanam élé Brahmaputra ané dé, odokké Brahmaputra tolokké bittok dakku. Sé ruyi sé patidung, ansingo epé, appíng gítok. Sé odokké sromdan idung, mane sok volunteer pipéné kídídé. Lotta sém kangkanopé mopudung, jate yampo appíng kapodopé. Sékké mukdé okko doje appíng turuan babu rep gídé tolokké. Ido mopunam appíng agénam igabai tobo, odokké yampo appíng gítok, so, yampo pakké ríksulapé, odokké Phoba Gaurav bí pak gíyepé singer é, odokké ainé ainé tani pak gíyepé, odokké cultural night obo, appíng enjoy kap gílang, odokké ainé ainé agom tatkap pak gílang, odokké silokké video sé sewong aboi, odokké yampo ako, yampo video payeku, subscribe odokké songok channel sopé andupé gíarumílo, subscribe té, odokké bell icon dém dobai luglang, odokké like, comment, apulop share bilang jate ngoluk Sonitpur district sopak, Takam Mising porin kébang, odokké Takam Mising mime kébang, Takam Mising, ki koi, Mising bané kébang, agom kébang, apulok tribarshik odhibeshon so patidung émna appíng kinna ropé sim, appíng kolopé share téka, odokké Mising régam, irui.